Ministru Interiór, Francisco Guterres, promete sei identifika fatin hirak ne'ebé populasaun afetadu dezastre naturais evakua ba. Nia informa asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin remata enkontru Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira semana ne'e. Ministru Francisco Guterres afirma, provizóriu ekipa husi Ministériu Interiór nian sei bá identifika fatin populasaun sira ne'ebé evakua ba provizoriamente populasaun sira ne'ebé iha área eskola no igreja. Ministériu sei halo asaun umanitária, rezolve sira-nia problema, no mós sei halo reabilitasaun ba populasaun sira-nia uma ne'ebé hetan estragu. Em princípio, mak ne'e katak ita sei identifika be fatin sira ba evakuasaun, sei identifika ne'e. Mas provizoriamente áreas, eskolas, iha fatin sira ne'ebé mak igreja, ne'ebé mak ita haree ba dehan katak di'ak i sei ita evakua lai ba sira ba provizoriamente ba, para depois ita halo atuasoens umanitárias para atu rezolve, atu pelumenus rezolve sira-nia problema diáriu ne'e lai. Para sira husik sira moris, depois ita halo reabilitasaun ba sira-nia uma sira fali. Ema agora daudaun ami-nia ekipa Protesaun Sivíl hela terrenu. Ho hamutuk ho polísia, ami dehan ho polísia la'o hela para ho mós líderes komunitárius sira hotu hela terrenu para buka kontinua nafatin fó apoiu ba vítima sira ne'ebé mak kona tanba inundasoens, tanba rai halai, tanba rai nakfera, ne'e sei halo. Ba futuru presiza ka sentru evakuasaun? Sin, iha sentru, iha Protesaun Sivíl ne'e ami tau iha planu ke durante 5 anos ita identifika. Depois ita sei harii sentru evakuasaun iha fatin-fatin sira ne'ebé ita identifika riskus. Depois kuandu mosu hanesan udan boot, mosu dezastre. Durante tinan 5 nia laran, ekipa Protesaun Sivíl iha planu ona atu identifika fatin hirak ne'ebé risku para bele harii sentru evakuasaun, nune'e bele salva populasaun sira wainhira hetan dezastre naturais. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.